Hasteo sal brum brum no tabuk drugs baniya khlaimani, chalaimani, pheklaimani, jora waijalaimani kothoma kasai tongo. Obo twi kheno sal kisa swkang kothoma thumnairokni mampli o kasai phaimani Shekhar Debbarma mungwi khoroksa Mandai Satpara amchaini mosok chukya chwrai bwsano amchaini no Akhil Debbarma tei Milton Debbarma phan khe rom prewi yathekni bahan rawi drugs chagwi rwmani, injection ri rwmani. A patimungno khwnawi thang sokya TSF ni adokrok. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Tini chwng oro TSF ni wngwi nai visit khlai phaikha Shekhar Debbarma. Tini chwng khnakha je nukha Shekhar Debbarma khoroksa minor, bini matro 8 bosor siku. Chwng khnakha nukha je bono Akhil Debbarma mungwi Satparani tai bini logi tai khoroksa tongo Milton hinwi. Borok tamo khaikha hwnkhe bini bahan rawi nai drugs ba brown sugar no da, bobono use khaikha samya borok. Abono inject khlai rwmani chwng nukha. Amtwini khwnawini phaimani. Tarpore chwng tabuk oro je medical ni abo bo naikha. Oro bo nukha tam swijak je as per complaint, patient je complaint rwmani. Abo mote oro swijak je patient ni je o Shekhar Debbarma ni bwsago rawi nai drugs dajak. Amtwi khe borok complain rwjak, abo chwng medical ro bo nukha, bongni oro je sima jaga. Amo as per the complaint of patient. Tabuk sana naimani khe obono chini chwng nukha o jaga o thangwi nugwi mani visit khaimani pore. O je Akhil, bo bai ekdom kwrwi nukhungni borok. Shekhar bai ekdom kwrwi nukhungni borok. Bong nok bai ekdom chekro chukaino. Kintu chini somaj no chwng nukha tabuk obono, o je drugs, bahai khe chini somaj no society no nosto khlai tongkha. Amo belai khe uanama singcha, kirima singcha, chwng omono ma mwthaknai. Amo mwthakmai ya khe chini somaj, chini society bo kwlwgwi thanai teibo. Khoroksa minor, bono samtwi khlai tongo tabuk. Chwng ma mwthaknai jeske phano. Tabuk kok khe abono. Chwng saimano, sidi lai tongmani kwbangma bar kasui tongo, belai kaham kok kasuna nango, phaimani kasui tongo. Amtwi kheno police teibo proactive role lana nango, kintu chwng nukha kaisa failure, tamni hwnkhe brown sugar ba drugs, onyo drugs rok phaimani, Tripura o haphaimani, police rok mokol nukya, kana hai borok, amo khe romwi manya. Ta proshno orono, intelligence ki fail wng thangkha, failure wng thangkha. Aswk phatra hani brung brung drugs habwi tongmani, somaj no society no nosto khlai tongmani, police boja khlai tongkha. Tai o je chini Tripura hani law and order biyang kwmai thangkha, bahai khe thangkha. Ki government ni, government failure, government part phaching, na government nukya. Tini amswk somaj aswk kwlwgwi thangkha, chwng omono kasui maya hwnkha khe teibo kwlwgwi thanai. Uanama singcha, belai khe uanama singcha nugwi je phaimani nok nukhungrok. Jaga tongo kwbangma no, rubber tongo kaimano, kintu drugs o kwlwgwi thangwi habwi thangmani bagwi borok a samung poito khlai chai manliya, kintu drugs o kubul thangkha. Chwng ma mwthaknai, bo nok rok nukha khe chwng ekdom jaga tongma tongtwtwi rubber bagan kaijak nugwi se nok tongma, bong nok no nugwi se uanai thangkha. Kwrwi aswk wng thangkha borok o drugs ni bagwi. Hani bai ani message bo tongnai pura joto nai tongnai Tiprasa lukurokno, sikla rokno besibak drugs bai hakchal di. Chalinai nok nukhungno bahai khe tlang thanai, agwi tlang manai, amo se uansuk di. Tai chwng stop ma khlainai je kwtal drugs tanai rok area twi. Chwng stop ma khlainai jeske phano. Hani bagwi joto society tongnai, somaj tongnai, jani jani kami o strict action ma nanai. Nanai to nakha thikno. Kintu drugs biyangtwi phai, bai khe phal, sabo phal, chwng ma naichomnai, amorokno chwng action ma nanai. Tai chwng police ni thani bo complaint rwnai, SDM hoite police no bo rwnai. Tripura hao tai Jirania o elkaro chwng alert rwnai police rokno, vigilance tongna bagwi drugs beng twi phai, tai SDM rokno chwng chithi rwnai, obono nainani bagwi. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871.